بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وعمدة الأحكام، Ӏумдатул Ахькам чохь хьаьдж дуьйцуш дара вай, вай микъат хьахийра, духар хьахийра, хила дезаш долу хьаьдж дан веана волу саге. Тахана вай дуьххьара цо и духар тӀедоьгӀначул тӀаьхьа цунна дӀадолалуш долу Ӏибадат дуьйцур ду вай. ХӀунда аьлча цо духар тӀе а доьгӀна, цо микъате дӀа а вахана, цо нийята дан ма диннехьа, «لبيك اللهم حجا» аьлла, я «لبيك اللهم عمرة» аьлла, цо нийят дина хьаьдж дӀадиркинчул тӀаьхьа, цо оцу Мекке дӀакхаччалца йийр йолу Ӏамал иза зикр ду. ТӀаккха зикранца дӀавоьду иза, ша и дӀа а кхаьчча, и шен КаӀба хьагаллалц. ДӀа а кхаьчча, оцу Мекке дӀа а кхаьчча, и шен КаӀба хьагаллалца я зикр дӀа ца хададо цо. Иза Делан Элчане деана ду суннатехьа, тӀаккха цхьаболчара фарз ду аьлла, иза цхьаболчара ваджиб ду аьлла, цхьаболчара суннат ду аьлла. Амма яра хьаьдж деш, масалан, хьаьдж деш волу, масалан, ламазехьа, ламаз дӀадоьркуша цу чоьхьа вогӀуш, «Аллаху акбар» аьлла, такбир ду-кх, масалан. И такбир и ламаз дӀадоладар ду, изза санна зикр яра а ду, хьаьдж дӀадолош деш зикр. И цунаха, عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن، Ӏабдулла ибн Ӏумарс дуьйцу, أن تلبية رسول الله صلى الله عليه وسلم, и Делан Элчанна талбията, Делан Элчан зикра, хьаьдж дечу хенахь хилла долу иза, «لبيك اللهم لبيك» дара аьлла. «لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك» аьлла. И Делан Элчано деш хилла долу и лаббайка окху хьадискахь деана ду. И тӀаккха я лаббайк доцуша цхьанна дас хьаьдж деш дац. ТӀаккха и цу кӀезиг алахь, дукха алахь, муха алахьа, меллиш алахь, чӀогӀа алахьа, иза доцуша хьаьдж деш дац цхьанна дас. И цунаха иза шахӀадат ду, иза тешал ду, иза тешал ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьайна тӀедиллина долу амр кхочушдеш, и цо хьайгара бина болу кхайкхаманна жоп далара, «لبيك اللهم لبيك» олу-кх. Лаббайка боху, я АллахӀ, хьуна дуьхьал хьавеана хьуна со, хьагӀуьттина хьуна со, со ладугӀуш ву хьуна ахь бохучуьнга, ахь аьллачуьнга жоп луш ву хьуна со аьлла, баьӀна ду цунна. «لبيك اللهم لبيك» олу ахь. Я АллахӀ, схьавеана хьуна суна, схьавеана хьуна со хьуна жоп делла ахь бина болу кхайкхаме аьлла. «لبيك لا شريك لك، لبيك لا شريك لك لبيك» олу ахь. Юха а тӀечӀагӀдо ахь иза боккъала, я Рабби, хьавеана хьуна со, хьоьца цхьа а накъост вац аьлла, тешал до хьуна ас, «لا شريك لك» аьлла. Хьоьца цхьа а накъост вац, я цхьа а эла а вац, я цхьа а дела а вац аьлла, тешал до хьуна аса, юха а тӀаккха схьавеана хьуна со аьлла, жоп ло ахь цуьнга. Цул тӀаьхьа хастам бо ахьа, «إن الحمد», и хастам бо ахьа сийлахь волчу АллахӀана, ша мел бу хастам хьуна бу хьуна, «والنعمة لك», тӀаккха и ниӀматаш ша мел дерг а хьоьга юхадоьрзуш ду хьуна, ахь луш ду хьуна аьлла, цунна мукъарло йо ахьа, «والملك», и ша мел долу паччахьалла хьуна ду аьлла, цунна мукъарло йо ахьа сийлахь волчу АллахӀана, цул тӀаьхьа «لا شريك لك» аьлла дӀадерзадо ахьа, цхьа а накъост вац хьоьца аьлла. И шахӀадат ду яра. Боккъала чӀогӀа шахӀадат ду яра, АллахӀана жоп далар ду яра, тӀаккха Дела цхьаъ хилар шен паччахьаллехьа, тӀаккха ризкъаш даларехь, ниӀмат даларехь, Дела цхьаъ хилар. ТӀаккха цунна хастам бар, иза цхьаъ вар, и даккхий маьӀнаш ду цуьнан царна. И цунаха хьо тавхьид дӀакхайкхош ву-кх хьо. Хьо хьаьдж дан веана, хьуна Дала, хьайна тӀедиллина долу фарз хьаж хьо дан веача, и цуьнца и цхьаъ веш, мукъарло а деш, цуьнца мукъарло а деш, хьаж дӀадоладо-кх. Хьо мушрик ца хилар, хьо Делаца накъост веш ца хилар, тӀаккха и мел долу ниӀмат ахь цунна дӀалуш хилар, билгал деш дӀадоладо-кх хьайн хьаж. И цунаха, цундела и хьо дӀакхаьчча валлалца, и хьайна, оцу хьо Мекке дӀаволавелча, хьо ихьрам дӀадиркинчу дуьйна дахьа, ахь деш долу Ӏибадата яр ду-кх. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك бохуша, дӀакхаччалца ахь дан дезаш долу Ӏибадат яр ду. ТӀаккха Делан Элчан накъосташна хила деш хилларг иза ду, аз хьалаайдина дан мегаш зикар ду иза, цхьанна дан мегаш зикар ду иза, ша-ша дан мегаш зикар ду иза. ТӀаккха яра Делан Элчан накъосташкара деана ду-кх шаьш аз чӀогӀа хьалаайдеш, олура шаьш яра аьлла. ТӀаккха И вай ма хьахдарий, и ша хьаьжжана иггур чӀогӀа, цхьа заметный долуш долу Ӏибадата, и хуьлу-кх, масалан, хӀора Ӏибадат юкъахь цхьа шен цхьа отличительный качество хуьлу-кх цхьа хӀора Ӏибадат юкъахь. И оцу, и хьаьжжана, именно иза хьаьжжана, масалан, лаббайк мичахь олу аьлча, иза хьаьжжангахь бен олуш дац иза. И хьаьжжани шен цхьа, шен отдельный Ӏибадат ду иза. Кхин цхьанна меттехь олуш дац иза. Цхьанна Ӏибадат юкъахьа, и цхьанна меттехьа и лаббайк олуш дац. Хьаьжжахь бен. Цундела цуьнан шен, как бы шиӀар ю иза. Цуьнан шен цхьа, муха ор дара цунах, цхьа шен знамя ю иза. Ша хьаьжжи шен знамя ю иза. И цунаха, и сийлахьчу АллахӀ Дала даздина зикар ду иза. ТӀаккха и ша оцу лаббайко ахь Дела цхьаъ вар гойту, хьайн керахь цхьа а ницкъ ца хилар ахь мукъарло еш гойту цо, хьо гӀийла хилар гойту цо, и АллахӀ цундела хьоьгара хаза лууш дерг, хьоьгара дезаш дерг хьо хьаж дан веача, и зикар ду, цундела Дала тӀедиллина ду иза шен лайшна. И даже мушрикаша цу хенахьа ширк деш хилла оцу лаббайк юкъахьа даже. «إلا شريكا هو لك تملكه وما ملك» олуш хилла цара. Цара оцу юкъе дӀахьа а доьдий, масалан, оха хьоьца накъост ца во, ахь Ӏайха винарг бе, хьан керахь верг бе, аьлла, тӀетухуш хилла цо. ТӀетухуш хилла мушрикаш. Оцу лаббайк юкъе ширк деш хилла цара. И цунаха вай цуьнца цхьа а накъост веш воций гойтуша, вай и Дела цхьаъ вар дӀакхайкхадо цигахь. ТӀаккха и оцу зикар юкъахь АллахӀан сифаташца мукъарло яр ду, иза эла хилар мукъарло яр ду, иза хьакъ долуш Дела хилар мукъарло яр ду, тӀаккха шена Ӏибадат дан хьакъ ца хилар иза цхьаъ бен мукъарло яр ду. И цунаха маьӀнаш даккхий долу дела, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна тӀедиллина зикаршах зикар ду иза. ТӀаккха кху хьадисо гойту вайна и талбият, лаббайк алара, иза хьаж, Ӏумрат тӀехьа а чӀогӀа чӀагӀдина суннатчех суннат дуй гойту вайна иза. ТӀаккха и цхьаболчара вай ма-алларе, суннат ду аьлла, и цхьаболчара фарз ду аьлла, цхьаболчара ваджиб ду аьлла, иза хьахдийр ду вайца. ТӀаккха и гӀолехь дерг вай хӀинца ма хьахдарий, иштта ша ма-дарра хьахдар гӀолехь ду иза. Цхьаболу сподвижникашкара деана цара цхьа жима хӀума тӀетухуш хилла аьлла цу тӀе. Масалан, Ӏабдулла ибн Ӏумаригара деана: «لبيك لبيك وسعديك والخير بيديك والرغباء إليك والعمل», олуш хилла аьлла цо. Цо цхьа жима тӀетухуш хилла цу тӀе. ТӀаккха и маьӀнаш, и разница йоккха яц, «والخير بيديك», то есть дика дерг хьан керахь ду ша мел дерг, и хьесталучу хенахь хьоьга хьесталла веза, Ӏамал ечу хенахь хьуна Ӏамал ян еза аьлла, иштта цхьа маьӀнаш, жима маьӀнаш тӀекхета цу тӀехь, амма яра Ӏелимнаха, то есть сподвижникашкара еана-кх иза. Еана, и цхьа жим хуьйцуш хилла аьлла, лаббайк. Амма цигахь галдаьлла хӀума дац, амма гӀолехь дерг Делан Элчанера деанарг иза ду. Вай хьахдинарг ду, «لبيك اللهم لبيك» аьлла. ТӀаккха иза дуккха алар суннат ду хьаьжжехь, дукха мел олу дикагӀа долуш, и массо а меттехь, и цхьана меттера кхечу метте дехьа волуш меттигаш юй, Масалан, хьо микъатера Мекке дӀавоьдуш, цул тӀаьхьа Меккера Мина дӀавоьдуш, юха Минара Муздалифа, вай, Ӏарафате дӀавоьдуш, Ӏарафатера Муздалифа юха хьавогӀуш, юха Муздалифара Мина юха хьавогӀуш, оцу юкъахь хьо лелачу юкъана, милла хьо лелаш передвижение, оцу передвижение юкъахь суннат ду иза. То есть милла хьаж дечу хенахь еш йолу, беш болу некъахь олуш зикар ду иза. И цунах, иза массо а хенахь хьаж дина валлалца, то есть ахь оцу и тӀулг кхоьссина хьо, и хьаж дуьххьара, а хьаж, хьо дуьххьара и тӀулг кхосса волаваллалца суннат ду иза. Цул тӀаьхьа уже дӀадолийта, то есть хьо тӀулг кхосса волавеллачул тӀаьхьа уже дӀахедаш ду и суннат, уже цул тӀаьхьа кхин олуш дац иза. То есть хьо гӀурба динчул тӀаьхьа уже дӀадолуш ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏеламнахана юкъахь хилла болу къовсам хьахабо кхара, иза рукн ду, я ваджиб ду, я суннат ду аьлла. ТӀаккха имам ШафиӀи мазхабехь, имам Ахьмади мазхабехь иза суннат ду, суннат ду, и иза ахь ца алахь а хьаж кхочуш хуьлу цу шиннан. Малики мазхабехь иза ваджиб ду, тӀаккха, то есть иза умышленно цо Ӏаддитахь къа хир долуш, Малики мазхабехь. ТӀаккха, амма Абу Хьанифа мазхабехь, Суфьяни Саврис аьлла иза, ТӀавусу аьлла иза, Ӏикримас аьлла иза рукн ду аьлла. Иза ца дича кхочуш хуьлуш дац аьлла, тӀаккха цара цхьацца далилаш даьхкина, иза, масалан, ахьа ламаза дӀадоьхучу хенахь, Аллаху акбар ца олуш, ламаза дӀадиркича санна ду иза аьлла цара. То есть цундела как бы серьёзно ду иза, и тӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла: «خذوا مني، خذوا عني مناسككم», аьлла. Соьгара хьаэца, оцу хьаьжехь дан езаш йолу Ӏамалш аьлла. И тӀаккха цунах иза уггар яккхий Ӏамалшах Ӏамал ю иза, хьаьжа кхечу Ӏибадатшах билгалдоккхуш Ӏамал ю иза аьлла, цара далил далийна. ТӀаккха кхечу хьадисехь аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Абу Давуд, Тирмизис далийна долу хьадис чохь, Джабраил да а деана, «فأمرني أن آمر أصحابي», цо шега амар дира, хьайн асхьабашка дӀаала аьлла, цаьрга амар де, «أن يرفعوا أصواتهم بالإهلال» аьлла. ДӀаайде шайн азнаш дӀаайде, и лаббайк аларца аьлла, яра вайн ма-хаарий вай дин чохь, иштта аз чӀогӀа а доккхуш, единственный деш долу зикар ду яра. Цхьанна дан йиш йолуш единственный зикар ду яра. То есть, как бы, цхьаьний олуш дуй. Иза Делан Элчан накъосташкара деана ду. ТӀаккха и цара аьлла, иштта амар де аьлча, иза ваджиб ма хуьлу аьлла, цара цу тӀехь далил лаьцна, цара иза муха дича чӀогӀа мнение ю. ТӀаккха, амма муха дича иза доцуш хьаж хуьлуш дац. То есть иза доцуш хьажо хьаж деш дац, вайна иза даже суннат хилахь, иза ваджиб хилахь, иза фарз хилахь, иза доцуш цхьаммо хьаж деш дац. ХӀунда аьлча массо а меттехь цунна иза хезаш ду. Цунна цо иза чӀогӀа алахь, меллаша алахь, дагахь алахь, ца олуш, иза ша лар тӀехь валахь, я наха дуьйцург ша хезаш валахь, иза ца олуш Ӏийр вац иза. Цундела чӀогӀа даьржина Ӏибадат ду иза муха дича. ТӀаккха вайна ма-хаарий, и вай элира-кх, масалан, иза оцу микъате дӀа а вахана, оцу микъате шен духарца тӀе, духар тӀе а доьгӀна, и цо и «لبيك اللهم حجا» аьлча, дӀадолуш ду цуьнан хьаж. Я Ӏумрат, масалан, «لبيك اللهم عمرة» аьлла, цо иза аларца дӀадолуш ду цуьнан иза. И цо духар тӀе дохархий, иза цо меш дӀаяхархий, масалан, цо мекх дӀадаккхархий долуш дац цуьнан иза. Именно и оцу метте, и микъат тӀе а кхаьчча, цо иза «لبيك اللهم عمرة» ма аьлла, оцу метте дӀадолуш ду цуьнан ихьрам. Циггара дӀайолуш ю цуьнан Ӏибадат, и цунах иза Ӏеламнаха рукн лерина, цунна бакъо яц тӀехвала микъатах ният ца деш. И ният цо ца дахь, цуьнан юха а вахана, оцу микъатера юха а вахана, шен «لبيك اللهم عمرة» аьлла, юха дӀаваха везар ду цунна, если вицвелла, цхьаберш бицло, масалан. Оцу микъател тӀехбовлу уьш, масалан, шен дагахь ду, тӀаккха цхьаболчара олу, масалан, цуьнан дагахь ма дарий иза. Цуьнан дагахь хилар ца тоьа, кхузахь именно хьаж дечу хенахь билггал ала дезаш ду иза. То есть единственный Ӏибадат ду иза вай дин чохь, и ният ала дезаш. ХӀунда аьлча кхидӀа долу нияташ дагахь хилчахьана тоьуш ду, ламазехь, кхечанхьа, амма яра ала дезаш ниятех ният ду. И цунах цо и ният, цо и «لبيك اللهم عمرة» аларца иза Ӏибадат цуьнан дӀадолуш ду, и цуьнан хьаж циггара дӀадолуш ду. ТӀаккха И вай хьаха ца дира, и ихьрам цо даллай, цо ихьрам дӀадеркалай, цо, масалан, шен дегӀа тӀехь болчу, и, масалан, мекх дӀадоккхуш делахь, мекх дӀадоккху цо, тӀаккха мӀара дӀайоккхуш делахь, мӀара дӀайоккху цо, и хӀуманаш цунна ихьрам дӀадиркинчул тӀаьхьа дан йиш яц цунна и хӀуманаш. И, то есть, и хӀуманаш дича цунна как бы, как штрафной санна лоруш ду иза. И как, масалан, цӀий Ӏано деза цунна, масалан, я уьстагӀ бийна, масалан. ТӀаккха, и, ну, цунна ял мел кӀезга, ял кӀезга лоху цунна. Цундела и хӀуманаш цо, масалан, масалан, и меттехьа, и ихьрам дӀадоьркуш меттехьа, Саудия, данный момент, масалан, луьйчу меттигаш ю, цӀано еш меттигаш ю, тӀаккха и ши, масалан, чу а води, цӀано дегӀ тӀехь цӀано а йой, тӀаккха мӀара дӀаяккха еза, мӀара дӀа а йоккхий, и всё, цул тӀаьхьа, и, масалан, даже ша духийта вухуш валахьа, масалан, дегӀа тӀе ша духийта ву гӀерташ валахьа, духийта вухар проблема яц ши дегӀа тӀе. Ихьрам дӀадеркалай, цо лаббайк алалай. Масалан, тӀема кӀел, масалан, хьацар ца далийча, иза хьокхийла цо. Я, масалан, ши дегӀа тӀе цхьа миска хьокхийла цо, масалан. И ихьрам дӀадеркалай, оцу ихьраман тӀе хьакха йиш яц цунна иза. Ихьраман тӀе хьакха уже нарушение хуьлу иза. Амма ши дегӀа тӀе хьакха Ӏаькхна, цул тӀаьхьа уже лаббайк аьллачул тӀаьхьа, уже цул тӀаьхьа кхин я цунна духи лело йиш яц, я хьожа йохуш хӀума лело йиш яц, я мӀара дӀаяккха йиш яц, я мас дӀаяккха йиш яц. И ша хьадасталц, ихьрам хьадасталц. Ихьрам хьадестинчул тӀаьхьа уже иза дан йиш йолуш ву иза. ТӀаккха кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.